Sak sakni silai guli kogwi thwinani nangkha khoroksa 18 nong BSF ni sengkrak, thwinani mung Balaram Kuri. Nogo mungsaswk kese kereng tongma bagwino sak sak thwinani nangkha hinwi koktwmao saimankha. Patimung patikha Teliamura thana bai khopjak Khasia Mongol BSF headquarter o. O patimungni koktwma mankheno aro thangwi sogwi khe Teliamura thanani police tei forensic team rok. Tangwi amtwi hai patimung patina nangkha hinwi khoroksa swkno bo swngkha hinkhe khoroksa swkbo mungsa sanani naiya. Haiphano sengkrak rok sakha nogo mungsaswk kese kereng tongma bagwino sak sakni guli kogwi thwinani nangkha hinwi salaikha. Yagulo borok teibo sakha, sangrong salni horni simi pha salni aichukni damba tama jora duty o tongmani bo. Aboni bisingono bo sak sakni silai bai guli kogwi thwikina hinwi salaikha. Yagulo bini mang kwthwino Agartala ni forensic team rok kaham khe cherwi naina bagwi Teliamura bwkhasteni sakham nogo twlangkha. Tei o patimungno twiwi uanalaijak BSF headquarter tei gana ginini amchai rogo bo.